Тӳрӗ эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раҫҫейри чи ӑста шкул тухтӑрӗ Шупашкартан. Патшалӑх наградисем, ӗҫтешӗсен саламӗсем. Чӑваш патшалӑх драма театрӗ 95 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Шупашкар моржӗсем Тутарстан Республикинчи ӑмӑртуран 18 ылтӑн медальпе таврӑнчӗҫ. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗн кӑҫал юбилейлӑ сезон. 95 ҫул каялла чӑваш труппине Хусанта Иоаким Максимов-Кошкинский йӗркеленӗ. Сумлӑ юбилее халалласа мероприятисем маларах та иртнӗччӗ ӗнтӗ. Халӗ акӑ уява театрӑн сцени ҫинче паллӑ турӗҫ. Артистсемпе режиссерсене, декораторсемпе костюмерсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, тӗрлӗ регионти ӗҫтешӗсем тата куракансем саламларӗҫ. Чӑваш патшалӑх драма театрӗн артисчӗсем каллех сцена ҫинче. Анчах спектакль лартма пуҫтарӑнман труппа. Хальхинче саламсем йышӑнчӗҫ вӗсем. Сцена ӑстисене куракансем тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтрӗҫ. Ветерансене вара ура ҫине тӑрса кӗтсе илчӗҫ. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ чӑваш халӑх артистки Любовь Федорова. Раҫҫей тата чӑваш халӑх артистки Нина Григорьева. Раҫҫей тата чӑваш халӑх артистки Нина Яковлева. СССР халӑх артистки Вера Кузьмина. Театр илемлӗх ертӳҫи, СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев. Сӑмах республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева. Театр пирӗн вӑл сӳнмест. Ытти регионсене кайса кӑтартнӑ хыҫҫӑн эпир халь хамӑр регионсемпе, юнашар пулнӑ регионсемпе килӗшӳсем турӑмӑр. Вӗсем каланӑ тӑрӑхӑн пирӗн чӑваш артистсем хӑйсем гастрольсемпе тухсассӑн чӑваш халӑхне те, унта пурӑнакан ҫынсене те яланах кӑмӑлсене ҫӳлелле ҫӗклесе, савӑнтарса хӑварнӑ хыҫҫӑн ырӑ сӑмахсем илтме питӗ лайӑх. Шанса тӑратӑп, ҫак ырӑ сӑмахсем чӑваш халӑх ҫинчен каланӑ сӑмахсем, лайӑх енчен каланӑ сӑмахсем малла та анланса, пуянланса пырасса шанса тӑратӑп. Тавтапуҫ, уяв ячӗпе сире пурне те. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе куракансем пурте килӗшрӗҫ. 95 ҫул хушшинче тӗрлӗ спектакль лартнӑ театр. Ҫулран ҫул пултаруллӑ ӗҫченсемпе пуянланса пынӑ. Кашни артист хӑйне евӗрлӗхӗпе тӗлӗнтерет. Чӑваш драма театрӗ тава тивӗҫлӗ тата халӑх артисчӗсемпе пуян. Ҫак савӑнӑҫлӑ каҫра вӗсен йышӗ татах хушӑнчӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ ята Валерий Карповпа Елизавета Хрисанова тивӗҫрӗҫ. Труппӑра тӑрӑшакансенчен нумайӑшӗ культура министерствин, Патшалӑх Канашӗн, Шупашкар хулин Тав хучӗсене илчӗҫ. Ҫуллахи вӑхӑтра театр аякра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем патне тата республикӑри районсене гастрольсемпе тухса ҫӳрет. Кӑҫал ҫакна валли 500 пин тенкӗ уйӑрса панӑ. Тавах сире пысӑк чысшӑн. Ҫакӑнта халь пирӗн юлташсене ҫакӑн пек хисеплӗ атьсем парса, хисеплӗ грамотӑсем парса хавхалантарнӑшӑн тавах. Театр ӗҫченӗсене саламлама ытти культура учрежденийӗсенче ӗҫлекенсем те килнӗ. Кун пек чухне шӳтлесе илни те вырӑнлӑ. Эс мӗн тӑван? Мӗн тӑван тетӗп? Ҫак асамлӑ сцена ҫинче тава тивӗҫлӗ тата халӑх артисчӗсем шӑтса та ӳссех пыччӑр. Эс вара, эс вара мӗн тӑван? Эп вӑрлӑх пуҫтарам. Пирӗн театрӑнта 80 ҫул юбилей. Пире халӑх артистсем те кирлӗрех. Хамӑр тӑрӑхри театрсемсӗр пуҫне уява урӑх республикӑри театр ӗҫченӗсем те саламлама килнӗ. Тутар кӗвви, мари сӑмахӗ пурте вӗсем чунтан тухрӗҫ. Шкетан лӱмеш Марий кугыжаныш драма театр дечӹн тыланда шӱм гӹц лекшӹ шокшы салам! Сцена ҫинчи пукансене куллен театрта тӑрӑшакан, анчах сцена ҫине тухман ӗҫченсем йышӑнсан Артистсем чи паллӑ спектакльсенчи самантсене аса илтерчӗҫ. Алло! Алло! Чем надо? Ага. Не то. Не будет. А где? Караганде? Драма театрӗнче пӗр харӑс темиҫе ӑру ӗҫлет. Аслисем хӑйсен ӑсталӑхне ҫамрӑксене парса пыраҫҫӗ. Ҫавна май театр ҫултан-ҫул сцена асамне, культура пуянлӑхне тӑван халӑхне парнелет. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев, Николай Яковлев, Александр Петров. Чӑваш патшалӑх драма театрӗн юбилейлӑ каҫне пирӗн эфирта каярахпа туллин курма пулӗ. Халӗ ытти хыпарсем патне куҫар. Чӑваш пат... Ҫӗнӗ Шупашкарта татса паман ыйту чылай. Вӑхӑтра хута кайман хӗвел предприяти, тухтӑрсем ҫитменни, коммуналлӑ хуҫалӑхри пӑтӑрмахсем. Спутник хулан 2012 ҫулхи аталанӑвне анлӑ ларура пӗтӗмлетрӗҫ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Чи малтанах республика Пуҫлӑхӗ нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта пулса курчӗ. Михаил Игнатьев тӳрех кунта халӑх ҫуккине асӑрхарӗ. Иртнӗ уйӑхра ҫеҫ пысӑк черетсем пулнӑ иккен кунта. Ҫынсем тӳлевсӗр майпа приватизаци тума васканӑ иккен. Халӑх сахалланнине приватизаци тапхӑрне тепӗр икӗ ҫула тӑснипе ҫыхӑнтарма васкарӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Сироткин. Халь кунта темиҫе ҫынна ҫеҫ курӑн. Кунта эпир килтӗмӗр пурте хамӑр ҫемьесемпе ӗнтӗ, ҫемьепе, ачисемпе, мӑнук, икӗ ман мӑнук пур. Кунта халӗ хӗр ачипе ман кӗрӳ, кин пур. Пурте пӗрле килтӗмӗр ӗнтӗ, ну, мӗнле каламалла, квартира ӗнтӗ хамӑра юлтӑр тесе. Ачисем валли ӗнтӗ. Пӗлтӗр кӑна центрта 33 пин хутчен пулӑшу кӳнӗ. Анчах паянхи куна вӑл пӗтӗм вӑйран ӗҫлеймест. 20 чӳречерен вуниккӗшӗ ҫеҫ ҫынсене йышӑнать. Михаил Игнатьев черетсенчен хӑтлас тесен мӗнпур чӳречене хута яма сӗнчӗ. Кун хыҫҫӑн республика Пуҫлӑхӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти полици уйрӑмне ҫитсе курчӗ. Кунта «Хӑрушлӑхсӑр хула» проектпа урамсенче чылай сӑнав камери вырнаҫтарнӑ. Шупашкар тата Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗпе тухсан автотранспорта тӑватшар камера тӗрӗслет. Михаил Игнатьев кун пек ӗҫ вырӑнлине, ҫитес ҫулсенче хула лаптӑкне пӗтӗмпе хӑрушсӑрлӑх тытӑмӗпе хуплама палӑртрӗ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ культура тата вӗрентӳ енӗпе палӑрнисене патшалӑх парнисемпе чысласа уҫрӗ. Директора муниципального бюджетного образовательного учреждения гимназия номер 6 города Новочебоксарска. Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Сироткин палӑртнӑ тӑрӑх хула аталанать. Иртнӗ ҫул ҫеҫ виҫӗм ҫулхинчен 47% ытларах ҫурт-йӗр хӑпартнӑ, ача-пӑча садне, спорт ҫурчӗсене ҫӗнетнӗ. Тупӑш илекен организацисен йышӗ те ӳснӗ. Анчах та хулара пурӑнакансене ҫав-ҫавах чылай ыйту пӑшӑрхантарать. Урамсенче йӗркесӗрлӗх, управляющи компанисем хаксене ӳстерни, тасатакан сооруженисем уҫӑ сывлӑша пӑсни. Михаил Игнатьев хула ертӳҫисене пур пӑшӑрхантаракан ыйтӑва та тимлӗрех пӑхса тухма чӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Александр Петров. Шывпа тата ӑшӑпа усӑ курнине шута илмелли тӗрӗслев приборӗсене вырнаҫтарас ӗҫ еплерех пырать? Шупашкар хула администрацийӗ ҫакна эрнесерен тӗрӗслесе тӑрать. Кӑҫалхи июнӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ку ӗҫе пӗтӗмпех вӗҫлемешкӗн тӗллев лартнӑ. Хальхи вӑхӑтра тӗп хулари ҫуртсен 76 процентӗнче сивӗ шыв тӑкакланине шута илмелли приборсем вырнаҫтарнӑ. Ҫав шутра Калинин районӗнче ҫуртсен 64 проценчӗн, Ленин районӗнче 62 проценчӗн, Мускав районӗнче 77 проценчӗн ятарлӑ хатӗрсем пур. Ӑшӑпа усӑ курнине шута илмелли тӗрӗслев приборӗсем вырнаҫтарас тӗлӗшпе вара лайӑхрах ӗҫлеҫҫӗ. Ку кӑтарту Шупашкарта 90 процента ҫывхарать. Ҫӗрӗшнӗ пӑрӑхсемлӗ ҫуртсенче тӗрӗслев приборӗсем вырнаҫтарма май ҫук. Ҫитменлӗхе пӗтермешкӗн хваттер хуҫисемпе уйрӑммӑн тӗл пулса калаҫмашкӑн шутлаҫҫӗ. Раҫҫейри чи лайӑх шкул тухтӑрӗ Чӑваш Республикинчен. Ҫак ята Шупашкарти 61-мӗш шкулта вӑй хуракан Лариса Иванова тивӗҫнӗ. Конкурса Мускаври Раҫҫей педиатрӗсен конгресӗнче пӗтӗмлетнӗ. Лариса Иванова тӑваттӑмӗш ача-пӑча больницинче 15 ҫул ӗҫлет. Юлашки пилӗк ҫулне 61-мӗш шкулта. Вӗрентӳ тытӑмӗнче вӑй хуракан тухтӑрсем ку е вӑл больницӑра шутланса тӑраҫҫӗ. Лариса Иванова шкула эрнере виҫӗ хут килет. Кунта вӗренекенсен сывлӑхне тӗрӗслет вӑл. Мӗнле те пулин пӑтӑрмах сиксе тухсан пӗрремӗш пулӑшу парать. Лариса Петровна ҫавӑн пекех шӑпӑрлансемпе мӗнле апатланмалли, шӑла мӗнле тасатмалли пирки калаҫать. Уроксенче куҫа лӑплантаракан, ҫурӑма тӳрлетекен хусканусем тума хӑнӑхтарать. Ҫӗнӗ технологисем нумай пайсенчен тӑраҫҫӗ. Пӗрремӗш пайӗ вӑл апат-ҫимӗҫ пирки. 61-мӗш шкулта питанипе, апат-ҫимӗҫпе ҫӗнӗ программа. Тепӗр раздел вӑл гигиена. Тӑваттӑмӗш раздел ачасен режимӗ шкулта, килте. И ҫавӑн пек разделсемпе Лариса Петровнӑн кашни разделта хӑйӗн мероприятисем пур. Ытти шкулсемпе танлаштарсан Шупашкарти 61-мӗш шкулта вӗренекенсем сахалрах чирлеҫҫӗ иккен. Конкурса ирттерекенсемшӗн шӑпах ҫакӑ тӗп хаклав пулнӑ та. Ӗҫне кура хисепӗ. Лариса Иванова чи малтанах Чӑваш Енре, каярахпа Раҫҫей шайӗнче ҫӗнтернӗ. Конкурса 40 регионтан тухтӑрсем хутшӑннӑ. Паянхи куна Лариса Петровна пӗр вӑхӑтрах пин ытла ачан сывлӑхне тӗрӗслесе тӑрать. 61-мӗш шкулти ачасемсӗр пуҫне вӗрентекенсемпе ятарлӑ уроксем йӗркелет. Ачасен сывлӑхне упрамалли ҫӗнӗ методикӑпа паллаштарать. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Ҫитес канмалли кун Шупашкарта пӑр ҫинче ҫӑмӑл автомашинӑпа ӑмӑртса мала тухассишӗн тупӑшӗҫ. Паянхи куна тӗп хулари заливра пӑра юртан тасатса ҫул хывма та ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Ӑмӑрту икӗ куна пырӗ. Малтанхи кун пӑр ҫинче автомашинӑпа ахаль ҫӳреме кӑмӑллакансем, иккӗмӗш кун спортсменсем ӑмӑртӗҫ. Трассӑна кӑҫал юртан тасатса йӗркене кӗртме ҫӑмӑл пулман. Пӑра кӑҫал хатӗрлеме ҫӑмӑлах пулмарӗ. Мӗншӗн тесен юр кӑҫал питӗ нумай хӗвсе лартнӑ. 40-50 сантиметрта вырӑн-вырӑнпа выртать. Ҫавӑнпа та шыв пӑрпа хушшинчи, пӑрпа юр хушшинчи шыв тапса тухнӑ. Вырӑн-вырӑнпа 20 сантиметр шыв, 40 сантиметр юр и пӑр тачкӑшӗ вырӑн-вырӑнпа 60-70 сантиметрта. Ҫул сарлакӑшӗ вырӑн-вырӑнпа 16 метртан 20 метр таран пырать. Пӑр ҫинчи хӑрушсӑрлӑха МЧСра ӗҫлекенсем хак парса ӑмӑрту ирттерме ирӗк панӑ. Пӗтӗмпе трасса тӑршшӗ 1300 метр. Пӗрремӗш кунхине синхронно кольцевая гонка тепӗр соревновани любительсем хушшинче пулаканни виҫӗ круг, икӗ раз, икӗ заезд пулать. Значит, а тепӗр кунхине профессионалсем хушшинче пулакан соревновани, унта уже тӑваттӑна тӑваттӑ шутласа вунултӑ машинӑран кая мар пулать. Кӑҫалхи ӑмӑрту ытти ҫулхипе танлаштарсан урӑхларах пулӗ. Шупашкара Раҫҫей автомобиль федерацийӗн представителӗ килсе ҫитмелле. Енчен те вӑл чемпионата пысӑк хак парсан Чӑваш Енре час-часах ҫакнашкал ӑмӑртусем ирттерме май пулӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнма пултараҫ пурте, пурте кам 18 ҫул тултарнӑ, камӑн автомобильпе управлять тӑма права пур. Паянхи куна пӑр ҫинче автомашинӑпа ярӑнма кӑмӑллаканран 300 ытла заявка килнӗ. Тата тепӗр тӑхӑр профессионал хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев. Хӗлле ишме кӑмӑллакансен Шупашкарти экстрим клубӗн хастарӗсем Альметьевск хулинче иртнӗ ӑмӑртуран 18 ылтӑн медаль илсе килчӗҫ. Ҫӗнтерӗве еплерех туптани ҫинчен пирӗн сюжетра. Пӗтӗмӗшле тӑхӑр чӑваш муршӗ Тутарстан хӗллехи ишев чемпионатӗнче Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи командӑсен хушшинче иккӗмӗш вырӑн йышӑнмашкӑн пултарнӑ. Пурӗ унта пӗтӗмпе 82 спортсмен хутшӑннӑ. Кам миҫере пулнине уяса тӑман. Сивӗ шывра ишсе киленекенсен йышӗнче шкул ачинчен тытӑнса шур сухалсем таранах пулнӑ. Чемпионатра пирӗннисем хӑйсене лайӑх енчен кӑна кӑтартрӗҫ. Харпӑр хӑй уйрӑммӑн ӑмӑртакансем вунӑ ылтӑн медаль ҫӗнсе илчӗҫ. Эстафетӑра вара саккӑр. Шкул ачисем 25 метрлӑ дистанцие пӗр минут та 34 ҫеккунтра, аслисем вара пӗр минут та 15 ҫеккунтра вӗҫлерӗҫ. 50 тата 500 метр ишекенсем те пулчӗҫ. Вӑрӑм дистанцие тухмашкӑн Михаил Ильин, Валерий Губаньков, Алексей Орлов, Михаил Андронов тата Татьяна Александрова хевте ҫитерчӗҫ. Вӗсен сившывра вунӑ минут ытла ишме тиврӗ. Чи хӑвӑртти Михаил Андронов пулчӗ. Унӑн кӑтартӑвӗ вунӑ минут та 11 ҫеккунт. Михаилшӑн вӑл урасӑррине шута илсен ку чӑн-чӑн паттӑрлӑх. Инвалид пулсан та сыввисенчен малтан ишсе ҫитрӗ вӑл. Николай Андронов, город Чебоксары. Дистанция 100 метров. Сив шыв кӑмӑла ҫӗклет, сывлӑха ҫирӗплетет. Сив шыва кӗрсе чирлеме йывӑр. Пирӗн йышшисем сайра чирлеҫҫӗ. Чирлесен те хӑвӑрт ура ҫине тӑратпӑр, теҫҫӗ моржсем. Игорь Поручиков, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн эфира тӗплӗ калаҫу тухать. Вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Светлана Петрова вӗрентӳ ҫинчен калакан саккунри улшӑнусемпе паллаштарӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.